A significant political development took place today in Bishramganj, where more than 100 voters from different families formally joined BJP, abandoning their previous political affiliations. The change of allegiance occurred at a victory rally organized by the Sepahijala District Committee of the BJP to celebrate the formation of the NDA government in Bihar. The rally was held at the Bishramganj motor stand on Wednesday afternoon. Ang kha khe ang tongmani Tipra Mothani, hingke tamo hingke ang o BJP phano. Tamni bagwi phaikha Tipra Mothani BJP o? Tipra Motha o tongmani ang prai 4 bosor hai tongkha, aboni swkang tongkha. Hingke tokon bong nani karjokota hamyani bagwi ang tabuk o BJP o join khaikha. Tipra Motha khe kunu pod rok chongjak to da tong? Pod tongo to, ang mane village committee ni member tongo. BJP phainai tamrok samung khainai nwng yapri nala? Samung kaham khainai hin phai oro BJP je, jeta samung kaham khai tongo ba, o samung kaham khainani jogdan rwna bagwi. Nini logi o koijona family hai koijona voter tongkha? Ang logi o tongo 12 family, hingke voter tongo prai 100 ni saka. Bo para ni na? Ang eko Ramnagar ni Chintamani para ni. Reported by Jiban from Bishalgarh, Chini Khorang.